Аԥсны аиҳабыра реилазаара иаднакылаз ақәҵара инақәыршәаны, агәабзиарахьчареи аҵареи рминистррақәа ирыдҵан атехника ҿыц араионқәа рызшара. Апассаџьыр мҩанызго автобус ҿыцк 2 миллионки 200 нызқь мааҭ рҟынӡа иаԥсоуп. Убас уажәазы Аҟәа, Гагра, Очамчыра араионқәа рыбжьаратә ҵараиурҭақәа 14 автобус рызшахоит. Автобусқәа 10, ашкол хәыҷқәа рзыҳәан еиҿкаау автобусқәа, еиуеиԥшым араионқәа ишаны ираҳҭоит, уаҟа иаҵанакуеит Гагратәи араион, Гәдоуҭатәи араион, Аҟәа араион, Гәылрыԥшь араион, Очамчыра араион. Автобуск аҵара аминистрреи Аҟәатәи актәи ашкол ахархәара азыҳәан иаанхоит. Уи алагьы иара абри апрограмма хыркәшо араионқәа рҵара ҟәша аҟны иҟаз апроблемақәа, иуҳәар ҟалоит, иӡбоуп ҳәа. Избан акәзар, ахәыҷқәа ихараны ашкол ахь аныҟәара ахьрықәшәоз зегьы ашколтә автобусқәа рымоуп. Апассаџьыртә автомашьынақәа рыдагьы Аԥсны Ахада идҵала иаахәан иара убас амедицинатә ацхыраара лас амашьынақәа ԥшьба. Урҭ рыхәԥса 5 миллионки 800 нызқь мааҭ рҿынӡа артәоит. Четыре машины класса А, вот на базе УАЗа. Это машины скорой помощи, которые оснащены минимальным необходимым инвентарём и оборудованием для, прежде всего, сельской местности. Вот они очень хорошо будут использоваться и в труднодоступных регионах республики, будут распределены соответствующим образом по центральным районным больницам и станциям скорой помощи, вот в Гагрском районе, в Гулрыпшском районе, Очамчирском районе и Галской ЦРБ. Есть аппараты, которые мы в рамках целевой программы обеспечили эти районные больницы, они будут интегрированы. Это электрокардиографы, прежде всего, и дефибрилляторы. Арҭ амашьынақәа зегьы Урыстәыла иҭыжьуп. Автобусқәа апассаџьырцәа рымаҵ ауразы иманшәалоуп. Иара убас ҳаамҭазтәи амедицинатә мыругала еиқәыршәоуп ацхыраара лас амашьынақәагьы. Аԥсны аекономика аминистр Адгәыр Арӡынба иажәақәа рыла, абри ала ихыркәшоуп автомашьына ҿыцқәа раахәаразы сынтәа аиҳабыра ирзырбаз апрограмма. Это программа, которая реализована в рамках российской помощи. Мы обратились к нашим коллегам из Российской Федерации, они одобрили, поддержали нашу инициативу. У нас автопарк, который перевозит наших граждан, он достаточным образом изношен. Поэтому было принято решение его обновить по мере возможности. По городу Сухум городской автопарк практически обновлен на 100%. В общей сложности в Абхазию ввезено 76 единиц автотранспорта. Ну, в том числе и сельские автобусы, городские, школьные. Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо афинанстә цхыраара аҳәаақәа ирҭагӡаны, ҳтәыла асоциал-економикатә ҿиара алыршаразы иаахәо автобусқәа 14 ирықәхарџьуп 32 миллиони 800 нызқь мааҭи. Зынӡа 2019 шықәсазы Урыстәыла иҟанаҵо афинанстә цхыраара иабзоураны Аԥсныҟа иаагоуп 76 автомашьына ҿыцқәа. Иааидкыланы урҭ рыхәԥса иартәоит 194 миллиони 670 нызқь мааҭ. Саид Џьарсалиа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.